Estás enamorándote en el ala de una espiral y todavía no te has dado cuenta. No lo ves por el viento y la nube de pájaros que se mece en la retorcida ilusión de cielo azul, oscureciendo tus pupilas perplejas. Lejos del centro te imaginas flor de equilibrio espacial, pero has caído en la tangente gravedad de un mundo en suspenso que te atrae y ofrece plumas que nadie moja en tinteros. Estás de vacaciones respondiendo pruebas que quedarán en ningún lugar. Estás vivo y te crees muerto enamorándote, contándote a ti mismo matemáticas improbables de purgatorios nuevos, enamorándote a cada giro ahí sí, en cada vuelta un suspiro, solo y valiente en la espiral profunda y abierta que tarde o temprano te olvidará sin que nadie se dé cuenta. Soy música, soy profesora de música y vivo en San Antonio. Apareció el barco a nuestro puerto, la ruina ensayando el eco mecánico. Tuve una buena profe, mi profesora de historia me sugirió estudiar, bueno, que fuera como lo que más me gustara en la vida, así que lo que más me gustaba en ese momento era tocar guitarra y cantar, así que tomé la decisión de estudiar música. Mi objetivo es poder hacerme una autoterapia cuando me hace falta descansar mentalmente. Tomo la guitarra o escribo, leo mucho y luego todo eso se transforma en canción. Deambular de las barras se ha cansado tanto, se ha cansado su mirada que nada refiere. Muchas veces necesito realmente decir lo que me pasa, no soy capaz de decírselo a alguien directamente, porque a veces pienso que no voy a lograr el objetivo que me imagino, porque uno no puede cambiar el mundo ni cambiar a otros, uno se tiene que cambiar a sí mismo. Entonces si de pronto tú te ahogas con un sentimiento, es mejor escribirlo y luego yo hago algo con eso. Mi vida está ahí en las canciones y claro, como que hago de las cosas que de pronto a lo mejor la gran mayoría no se hace cargo de lo que siente. Entonces lo que yo hago es eso, hacerme cargo de mí y ver si es que en ese proceso voy creciendo también y a la vez queda una huella, queda un testimonio. La actividad cultural en San Antonio es floreciente. Hay muchas personas que están muy motivadas de poder hacer música y de crear por el camino que abrió Chinoy, Casquivano. Entonces hay un espacio también que se ha abierto para que las bandas estén mostrando sus trabajos. Está la Radio Galáctica, está el Centro Cultural y también, hay que decirlo, el Cultural de San Antonio, que desde la municipalidad generó un espacio que se llamó Creadores del Maipo. Entonces muchos músicos, muchos creadores han podido mostrar sus trabajos, no solamente los que están haciendo ahora su trabajo musical, sino que también gente, digamos que ya está sobre los 40 años, 50 años mostrando sus trabajos, sus talentos musicales. Ahora estoy pasando por un periodo de inactividad musical porque me enfermé, estuve 3 meses o 4 meses con neumonitis y ya ahora estoy bien, así que de nuevo volví a retomar el trabajo y bueno, también paró la grabación de mi disco Sistema Naturae por ese mismo problema de salud. Pero nuevamente ya comencé a grabar, ya estoy trabajando con un amigo ahí tratando de armar los temas y buscar espacios también donde poder mostrar mi trabajo. También hago clases de música, trabajo en un colegio que se llama Papa Juan Pablo II y en una fundación, haciéndole clases a niños que trabajan en la calle. Pueden conocer más de mi trabajo en MySpace, www.myspace.com/fusita. Y tengo un blog, www.trulifusaflor.blogspot.com.
Espero que te mejores es una canción que hice aproximadamente hace 3 o 4 años cuando llegué acá a San Antonio. Estaba viviendo un periodo muy bonito de mi vida y sentía que a través de esa canción yo podría decir, digamos, todo lo mal que podría encaminarse un ser humano, pero de modo inverso, dando propuestas. Yo intento siempre sacar hacia afuera lo que hace daño, lo que nos hace como retroceder, pero a la vez es una propuesta, es una fantasía. Tal vez no existe el ser ideal. Si uno se lo imagina, ya está entregando algo y eso empieza de a poco a generar realidad. Esto es Espero que te mejores, con mucho cariño, espero que les guste. Espero que te mejores del decidido sufrir y cuando lo hagas anatema te estaré esperando. Espero que te mejores de ese mal humor, los credos de la frustración y falta de atención que le pones celo. Espero que te recuperes definitivamente de ver el mal en lo oscuro, en el silencio duro, cuajo de pensamientos impuros. Espero que te mejores de todos los males, de los resfríos y desvíos triviales que dibuja tu afán alrededor. Espero que te sanes de tanta palabrería, del mal aliento, de la habladuría, de ser mejor por ser lo peor. Espero que alguna vez llegues a estar tan sana que me digas mañana que tus fiebres son nieve que derrite tu amor. Espero que te mejores de los dolores, los miedos, los bordes malignos, designios, lamentos y desventura que cantas al mundo entero. Espero que respires, criatura, la hondura infinita de los remolinos, ternura, borde del mar verdadero, los tragues, te atragantes con ellos.
ti.